Saya terus kuat sampai berada di tahap ini sekarang. Hai guys. Hello. Hai. Nak tanya korang lah, korang ada tak kenangan dengan ayah yang paling tak boleh lupa? Dan yang paling tak boleh lupa masa ayah Dania dulu, dia kerja dekat Plus tau. So dia one of the technician untuk tol, Plaza Tol. So dia selalu kena pergi kerja malam. So macam dia selalu outstation, and then ada at one time tu dia bawa Dania sekali. So Dania ikut dia pergi kerja sampai tengah malam tau. Macam dia memang selalu bawa Dania pergi office dulu masa Dania kecil. Dulu family kita orang memang akan berniaga di bazar Ramadan. Lepas tu saya kan macam malas ni nak berniaga sebab kita balik sekolah, lepas tu berpuasa pula, waktu penat. So macam saya mengelak. Lepas tu saya pergi buat tidur, letih apa semua. Lepas tu dia macam bising lah. Dia akan bising ke saya, dia kata dalam bahasa utara lah. Dia kata, hang tahu tak, dengan benda ni lah bagi hang makan nanti waktu hang susah nanti. Itu antara saya ingat sampai hari ni. Ternyata betul. Bila time saya susah, hujung bulan tak cukup duit, saya akan open order berniaga. So betul benda tu. Actually, I don't really have many memories with my biological father, but in return, I have two wonderful figures of my paman and also my kakek, my eyang. Kalau dengan I punya eyang, back in the days before the very first stroke happened to him, itu kita used to jog around every morning in our neighborhood. Kita selalu lari-lari macam itu. Habis tu kita makan like our favorite noodle in a noodle shop nearby our house. Almost every morning kita melakukan itu. Kayak antara suka atau obses, I don't know. It's borderline. Tapi itu macam sedap sangat. Kalau dengan I punya paman, I don't know, too many is dulu waktu I masih kecil. Kalau my paman, you know, like kalau dia sudah macam ni, tandanya I kena ambil dia punya tangan and I kena jalan macam monyet. So untuk video kali ni, korang akan tonton beberapa klip filem sempena Hari Bapa. Okay, jom kita mulakan. Ku ingin saat ini engkau ada di sini. Bapak yang bersalah dalam soal ini. Bapak membesarkan Sadri dengan secara membabi buta saja. Segala apa kemauan Sadri Bapak tunaikan. Segala apa hajat Sadri Bapak sempurnakan. Sehingga Sadri pandai bercakap bohong sama Bapak. Sehingga Sadri menipu Bapak. Menipu untuk kepentingan diri. Tapi Tiba suara dia tinggi. Kenapa? Apa masalah you budak? Sadri, Bapak yang bertanggung jawab di atas segala kelakuan buruk dan baik Sadri. Apabila Sadri sudah dewasa, Sadri perlu banyak uang. Tapi Bapak tidak mampu. Sekarang Sadri punya uang, kuasa dan segala-galanya. Itu bukan segala-galanya. Tenaga Sadri sendiri Bapak tahu. Wah, congkak anak ini. Sadri, katakanlah kepada Bapak. Saya tak pernah tengok kata-kata video mulia ni, saya tak tengok hanya filem ni. Apa? Kau hanya nak menakut-nakutkan Bapak saja. Katakanlah Sadri. Tapi saya tahu Katakanlah apa? filem ni, cuma saya tak pernah Semuanya benar belaka, tengok. Pak. Semuanya benar belaka. Tiap-tiap satu kejadian, tiap-tiap satu perbuatan Sadri, Bapak yang bertanggung jawab. Kenapa pula bapak kau kena tanggung jawab? Bapak mau mengusir Sadri keluar dari rumah ini ya? Bapak tahu, Sadri juga sudah lama berazam untuk meninggalkan rumah Bapak ini. Pergilah kau. I nak marah tahu coba. Astaghfirullahaladzim. Geram. Tengok klip ni, I tak tahu lah dia punya problem apa. Karena I tak pernah tengok dia punya movie kan. Tapi I don't think apapun problemnya tak ada alasan untuk you bersikap macam tu terhadap ayah you. Okay, apalagi marah macam tu lah. Sekejap. Kalau korang terus layan video tadi tu, nak tengok lagi apa yang diorang macam sedih sangat tu, jangan lupa untuk tekan button subscribe kat bawah ni, okey? Cepat tekan. Kalau ada tekan, jom kita layan. Cerita ni mengajar kita untuk korang jangan cakap macam tu dengan ayah korang. Kalau korang marah dengan ayah korang macam mana sekalipun, janganlah cakap macam tu. Kalau tak, neraka dia buat ni. Saya nampak hubungan Anakku Razali. Betul kan movie tu? Anakku Razali. Razali Zain ya. Bodoh. I marah. If I were the father, I would be so sad. Never do that to your father, okay? Or to your parents, or to whoever lah, basically. Berdasarkan klip pendek ni, saya faham yang
ayah dia terlalu manjakan dia, sampaikan dia buat jahat, dia tipu ayah dia pun macam tak ada apa-apa. Bangun I don't remember ni sekolah Mia. klip daripada cerita. Oh, okey. Ingat. Alah, apa nama tajuk cerita ni ah? Hubungan ayah dan anak yang mana ayah dia tak boleh renggang daripada anak dia sampai anak dia masuk universiti pun ayah dia tetap jadi spy. Rambut Kat satu. satu tak payah nak makan. Apa boleh buat? Tiga, okey? Apa nama tajuk cerita ni? Tapi dah pernah tengok cerita ni. Weh, siap ikat rambut anak dia. Kan selalu hantar pergi sekolah. Dia sampai kelas, dia teman anak dia. Nampak lah betapa sayang ni dia kat anak dia. Mia, me. Ibu semua me makan me. Me. Sweet banget sih ini. Me. Dia macam malu ya bapaknya ikut dia terus kemana-mana. Tapi ini kayak mengingatkan Ai dengan Ai punya paman. Dia dari dulu memang ingin Ai dari hal paling kecil seperti kayak how I present myself. Yang mengajarkan Ai untuk senyum tuh my paman, you know. Afrin Shauqi tu memang best gila. Tapi tak ingat apa benda dia punya climax of the story tu dan dia lupa. Tapi dalam cerita ni Afrin Shauqi is being really sweet dekat dia punya anak punya Sarah tu. Sebab dia masak semua kan. Macam special lah dia layan anak dia. Masa kat sekolah dulu, mak ayah saya tak ada masa untuk buat macam ni kat saya. Sampai hantar saya dekat pintu kelas ataupun siapkan makanan dekat kantin. Tak ada. Ya, tak ada. Cuma saya ingat waktu tu saya baru berpindah masuk ke Malaysia waktu tahun 2000 dan darjah 1 waktu tu. Dan saya pun tak reti cakap bahasa Melayu. Tak tahu communicate dengan menggunakan bahasa Melayu. Lepas tu saya ingat first day saya masuk sekolah tu mak saya hantar saya naik motor waktu tu. Ingat ni waktu tu motor nombor plate Siam. Sebab ayah saya sangat sibuk mencari nafkah. Sebab kita bukan orang senang, orang susah. Ayah saya pun bawa lori. So jadi dia bekerja, dia bawa lori pun macam tak ada masa spend time dengan family. Dan dia memang pergi sekolah dengan ayah je dulu masih kecil. So kalau dia hantar pergi sekolah tu bagi bekal sekali. Ayah Dania ni rajin. Dia macam dia selalu masak tau kat rumah. So macam dia selalu prepare breakfast. Kalau foto dia selalu comments macam senyumnya jelek macam tu. Nah kayak gini senyum tuh kayak gini macam tu. Jadi I can relate to what the father in this video did to Mia, karena I think semua ayah atau semua orang tua ingin anaknya tampil baik di depan orang lain. Cerita ni. Weh, aku tengok cerita ni banyak kali pun last dia tetap menangis kau-kau 장의 이름으로 날 용서하지 않겠다. Okay, I like this clip already. 예승이 거예요. 이거 셀럽 가방. 누구예요? 예승이 거. 예. Tak suka lah. Cerita ni paling sentimental weh. Kalau korang boleh tengok, korang pergi lah tengok cerita ni. 매일 보고 왔어요. 매일. 어떤 날은 두 번 날도 있어요. 네 맞아요. 어떤 날은 두 번 봤어요. 2번. 예. 야 이쁘다. 예승이 거 이거. 어디 맞아요? 이거 예승이 거예요. 이거 당신 뭐야? 이거 예승이 거예요. 뭐야 이거? 뭐야? 원 사람이 다시 예승이 거예요. 예승이 거예요. 손님 잡으세요 손님. Paling geram. 아빠, 우리 동네 왜 그렇게만 밝까? 아빠가 사올 거야 셀럽 가방. Diorang punya chemistry jadi ayah dengan anak dalam cerita ni menjadi lah, memang best. Siapa tak tengok lagi, korang kena tengok. Sebab budak ni punya cara dia nangis tu boleh buat kita pun nangis. 따라하지 마. Comelnya. Tadi kan I cakap I can relate to the story karena bukan bagian yang membeli tasnya, tapi
saya sudah bagiin tadi di awal bahwa memang dulu saya dengan paman saya itu the type of relationship macam tuh. Jadi kayak kita kalau depan umum pun akan jalan monyet. Jadi kalau anywhere ya, bukan hanya di rumah saja, tapi kayak di publik ketika when he felt like it, then I would do that, without merasa malu, karena memang ya itu yang membuat kita bond kita tuh kuat gitu. Dah banyak cerita Dana paling suka yang ni. Sebab Miracle in Cell No. 7 ni Dana dah tengok 4 kali kot. 4 kali lah aku menangis. Klip tu nampak macam ayah terlalu rapat dengan anak perempuan. Kenangan saya dengan arwah abah terlalu rapat dengan saya rasa tak ada. Sebab jarang untuk seorang bapa rapat ataupun manja-manja dengan seorang anak lelaki yang macam tu. Tak tahulah, ini based on saya punya pengalaman. Tapi kalau arwah abah dengan adik perempuan saya, ya macam tu. Jadi saya tak pernah merasakan yang pengalaman bermanja ataupun bermesra dengan arwah abah waktu dulu. Sebab arwah abah saya dulu macam seorang yang tegas, seorang yang macam kadang-kadang semuanya akan marah saya walaupun benda tu bukan salah saya, faham tak? Benda tu salah adik saya contohnya. So dia akan marah saya juga sebab dia akan berpihak pada anak perempuan. Dia akan melindungi anak perempuan. Jadi bila dah lama-lama dah tua, arwah abah dah 60 lebih waktu tu, baru saya ada peluang untuk bermanja dengan dia. Mungkin dia dah penat kot macam marah-marah kita kan. Sebab dulu memang jangan haraplah nak manja-manja macam tu. Sebagai anak lelaki memang haraplah nak manja macam tu. Jadi sebenarnya hari bapa ni kan, kita orang nak minta Dania untuk call ayah Dania dan wish selamat hari bapa. Alamak, cuak ayah Dania tak tahu apa ni. Kena call buat loudspeaker ke? Boleh loudspeaker. Jadi sebenarnya hari bapa ni mungkin adik ada sesuatu kata-kata atau ucapan yang khas buat insan yang adik sendiri dah anggap macam ayah. Ya, untuk dua figur ayah saya tadi, yang pertama untuk ayah saya, beliau sudah tidak ada. 2 bulan lalu beliau meninggal dunia. Dan semoga dari atas sana, dari surga, beliau bisa tahu bahwa saya sangat sayang sama dia dan saya sangat berterima kasih dengan segala momen yang dia berikan kepada saya. Orang yang paling percaya terhadap diri saya, bahwa saya bisa melakukan apapun yang saya bisa gitu. Orang yang paling memberikan saya kepercayaan diri bahwa saya bisa survive di hidup yang keras ini, itu adalah eyang saya atau kakek saya atau my grandpa. Untuk paman saya, beliau masih sehat sekarang, meskipun jauh. Beliau sekarang tinggal di Tokyo. Dia sudah mendengar banyak apa yang harus saya ucapkan, dan mungkin lewat video ini saya cuma mau bilang untuk yang beribu-ribu kalinya terima kasih banyak. Semua values tentang hidup yang penting itu saya belajar dari dia. Jadi menurut saya kayak you are one of the most important persons in my life for sure, you know that, and I can't thank you enough. Assalamualaikum. Ya, apa? Salam ayah. Ni nak cakap ni Happy Father's Day ayah. Selamat hari bapa. Ayah tahu ke hari bapa berapa hari bulan? Tak ni. Nampak saya tak pernah sambut ni. Tak dah. Orang celebrate hari bapa, orang celebrate hari ibu. Ibu je saya. Celebrate lah. Tak apa, nantinya ni. Tahun ni insyaAllah nanti celebrate. Tapi celebrate kat phone je lah. Sorry lah tak dapat celebrate depan. Okay. Just nak wish ni lah Happy Father's Day. Semoga ayah panjang umur, murah rezeki. Semoga sihat-sihat selalu, tak sakit, and apa ni yang sayang ayah. Sayang kakak juga. Kat mana tu? Sedikit je kat mana? Kat rumah. Kalau Ahmad boleh bercakap dengan ayah Ahmad sekarang, apa dia Ahmad nak sangat cakap dekat ayah Ahmad? Yang saya nak satu je. Tapi saya rasa tak mungkin permintaan saya ni
direalisasikan. Saya hanya cuma nak dia dihidupkan kembali dan bersama dengan kita orang satu family. Sebab saya nak cakap yang saya dah beli rumah, saya dah ada kereta sendiri, saya nak bawa dia jalan-jalan, saya dah ada degree dan sekarang ni tengah nak habiskan master. Sebab saya satu-satunya anak dia yang mempunyai tahap pengajian sampai ke tahap master. Sebab mostly banyak adik-beradik kita orang pun sampai SPM saja. Jadi saya anak pertama dia yang belajar tinggi. So saya nak bagi dia hidup senang. Dia dah tak perlu nak susah. Sebab waktu saya ingat, seingat saya waktu dia nak umur 60 lebih pun dia masih bekerja bawa lori, ambil upah, bawa lori apa semua. Sedangkan dia tengah sakit, dia sakit jantung, dia tak sihat, tapi dia still bekerja. Jadi dia membuatkan yang anak-anak dia, kita orang ni buka mata yang bahawa ya betul, hidup kita ni tak senang. Dan kehadiran abah dan juga mak dalam hidup saya sangat bersyukur kerana bukan dilahirkan dalam keluarga yang dah berduit, keluarga yang dah berada. Biar kita orang berada dalam keluarga yang macam agak susah untuk cari duit sekalipun, tapi abang dan mak telah mengajar dan membuktikan bahawa kita pun boleh hidup, diorang pun boleh hantar anak-anak diorang belajar study tinggi-tinggi. So diorang menjadi inspirasi untuk saya terus kuat, walaupun satu masa tu saya macam dah lemah, saya dah give up untuk hidup sebab saya dah tak mampu nak sara hidup dekat sini. Saya dah tak ada duit, saya berhutang sini berhutang orang, nak cari kerja susah. Tapi saya percaya, saya cuma pegang prinsip, kenapa mak ayah aku yang hidup susah macam tu pun boleh sampai sekarang hantar aku belajar tinggi-tinggi. Jadi saya pegang prinsip yang saya kena terus bekerja, terus kuat, terus bangun. So dia memang adalah inspirasi saya untuk saya terus kuat sampai berada di tahap ini sekarang.